Selâm aleyküm, Millet telekanalında Ava arareti, studiyada Lilâ Vecat çalışmaqta. Pekin şeerini kene de qoyu dumanlı is qaplap aldı. Meteorologlarnıñ tahminine köre, böyle ava buluşması aftanıñ ortasına barıp eilişecek, çünki bu künleri Pekinge suvuq ava kirip kelmekte. Milliy meteorologlar merkeziniñ haberlerine köre, bazar künü sabası Avada adamnıñ sağlığına zarar ketirgen medenler bir kub metrge 130, 241 mikrogramnı teşkil ete edi. Zararsız qararına köre ise, bu köstergiçler bir kub metrge 25 mikrogramdan çoq olmaycaq. Endi ise Qırımnıñ ava arareti. Yarımadamıznıñ ğarbında, Kezlev ve Aqmeçitte kün devamında açıq ava üküm sürecek. Yağanaqlar beklenilmey. Ava arareti sıfırdan yuqarı saba üç derece, kündüz beş, gece ise bir gradusnı teşkil etecek. Yalta ve Aluştada saba ava bulutsız olacaq, üllede ve aqşam ise kökte bulutlar körünecek. Ava arareti saba sıfırdan yuqarı eki, kündüz dört derece, gece ise bir gradus suvuq olacaq. Qırımnıñ şarqında, Kefe, Keriç ve Sudaqta bulutlı ava tek tañğa qadar olacaq, gece yağmur yağması beklenile. Ava arareti sıfırdan yuqarı saba eki, kündüz beş, gece ise sıfır dereceni teşkil etecek. Canköy ve Krasnoperekopskta saba ve aqşam bulutsız olacaq, kün devamında ise bulutlarnıñ peyda olması tahmin etile. Saba eki derece suvuq, kündüz sıfırdan yuqarı dört gradus, gece ise beş derece Suvuq beklenile. Aqyarda da kök bulutlı olacaq. Kün devamında yağmur beklenile, ava arareti sıfırdan yuqarı saba üç dereceni, kündüz altı, gece ise sıfır dereceni teşkil etecek. Aqmescitni de bulutlı ava bekley. Gece ve saba yağanaqlar beklenilmey, kün devamında ise qarlı yağmur yağacaq. Saba bir derece suvuq, kündüz sıfırdan yuqarı eki gradus, gece ise üç derece suvuq olacaq. Mına böyle avalar bizlerni 28 dekabr künü bekley. Keyfleriñiz daima köterintli olsun, Millet telekanalı ile oluñız!